Lefelo le la neeletšano ya mohlagase la Eskom le agilwe dirapeng tšeo go be go bolokilwe batho ba 70 mabitla ao a epollotswe le go ntšha mašaledi a bahu ba 70 ka ngwaga wa 2018 ke mengwaga ye 5 mola marapo a bahu bao a beilwego ka mogare ga dicontainer tše ka ge go na le dikgogakgogano magareng ga Eskom le malapa a bobahu ba latofatša Eskom ka go leka go boloka mašaledi ao ka lebitleng le tee ka seboka ntle le go hlatha ba lešika. Moetapele wa badudi o re ditsela tša maleba ga se tša šalwa morago ge bahu ba epollo a ba nyaka go bolela nnete le tokara ke kgopela motho wa go swana le Sedupe ke nyaka gore ba botse gore poleke ke ya bomang ba gana Sedupe a ke kgopela DNA ba gana DNA ga ke ba botša gore ba nyaka mare bona ba nyaka go fo boloka batho ba boloka ke ba botša re tlo ba boloka Sedupe ba repa molete ka o tere ba tšhela ka mogare ga ona ka o teng ke ntwe ka go e gana. Ba bangwe ba maloko a setšhaba ba re ga se ba rerišwa ge boragolokhukhu le bomagolokhukhu ba bona ba epollwa ba re Eskom ga enya ke go latela ditsela tša maleba go boloka leswa bahu bao ka seriti. A senke ba re tsebiša ba re ile dilo tše ba noši ga ba fetša ke mokana ga re latelela taba e gore nne gane la epolla batho ba ba rena šiba leno ba tšale ba tšhetše ka gare ga di-container jwale ka diphoofolo. Jwale sa go makatša ke gore Eskom e tsene mo lefelong lekwe ya fihla ya epolla bomagolo ba rena ntle le go rerišana le rena beng ba lefelo leo. A re DNA Sedupe ba gana nna ke nyaka gore gane bjalo magoši a ka moka re a bitše a tla tsebe gore ka mo containeng batho ba ke ba bomang. Ge a iphetolela molaodi wa badiriši ka go Eskom Tsholofelo Moreosile o gana le ditatofatšo tša gore Eskom e nyaka go boloka bahu bao ka seboka ka lebitleng le tee. Moreosile o re marapo ao ke a gale gomme ga go kgonego gore ba ka dira diteko tša DNA go ona e fela ditsebi di ganana le se le gore marapo ao go ka kgonega gore go dirwe diteko tšeo. Nna ke Koketšo Motau wa ditaba tša SABC Manogeng ka ntle ga Steelport.